Ini kan temen lu. Gimana sih lu? Kok apa? Dia. Lalu ngapain nyerang gua? Kan gua temen. Emang yang tadi mukul dulu siapa? Lu. Gua. Wah, lari aku. Lari aku. Ah, Gua mundur-mundur nyanyi kena no. Jangan nyanyi. Gua tanya nih, lu mau bercanda apa mau beneran ulang tahun? Buset, gua dibayar di sini pakai duit beneran, belum tentu beneran. Gitu. Ya, Wes, itu. jadi tuh. Wes. Wah. Aduh. Gimana nih orang? Gua bilang mau beneran, jadi. Masa maksa gua? Halo. Kenapa? Coba yang ini. Asli, asli. Kenapa begitu? Pura-pura. Tadi nggak pura-pura. Apaan X-X? Tambahan apaan? Mau gimana? Jadi nggak? Jadi gua bilang, jadi kalau lu mau Lu bilang bayaran pakai beneran. Mau ini bayaran kali sebarang, kalau gua bonyol. Nah, balik aja gua tukerin. Oh, mau kuring duit. Sendalang tuker. Mau lu pakai golek. Golok. Ya itu mas gua. Jadi. Dia pakai pedang, Bang. Apa golok lagi nih, Bang? Ini hari jangan kosong gua boleh kalah pakai golok belum tentu gua bisa menang. Sama Iya, kalah. aja. Aja itu. Kapan menang nih? Orang balas dendam. Ya kalau orang. Buset. PA nih jagoan emang nih satu nih. Dia udah dikopin belum sih? Lu takut ngeliat golok gua? Takut. Golok gua baru gua asah. Lu lihat tuh golok lu. Lihat tuh golok lu. Lah. Golok kuntet lu bawa. Sarung sih boleh panjang. Kenapa itu lagi? Ini gua rasa copot nih. Hah? Kok kenapa begitu? Tadi lu naik motor pakai di mana motor? Lagi di depan. Nih nyangkut di ujungnya nih. Tuh, alasan lagi. Oh, tujuh kenapa, Bang? Lu pakai motor jangan sembarangan. Wah, Jangan pakai alasan. alasan aja lu. Botak. Nah, kasih dah. Ini jagoan udah nyerah nih. Kasih juragan muda gua Bang Murpai masuk deh. Begini abang gua sampai begini. Udah skenario nya PA lu. Nah, berarti ini juragan udah mau nih Bang. Abang jatuh. Kagak debu. Nggak ngomong kalau jatuh. Kasih Murpai, Abang jago-jagoan aku udah kalah nih sini. Apaan kasih-kasih aja. Lah kasih juragan gua masuk dalam. Masih mau ngalahin juga. Buset, abang gua jatuh tadi bukan dia lantaran kalah. Apa? Lantaran inget emaknya nomor 3. Buset, emaknya banyak banget tuh. Ah, Jangan bilang bapak gua tukang kawin, bego. ini model lahirnya di download kali ya. Kasih masuk dah. Udah jauh. Ya udah kalah mau kemana lagi? Kan gua bilang tadi. Apa? Gampang gitu aja dapetin poin. Oh, begitu? Bukan juragan lucu doang yang demen. Poin ini gua juga demen. Waduh. Oh. Tadi juragan gua dia bawa ke dalam, mau ngelamar, mau nikahin. Oh. Lu dari tadi halang-halangin juragan gua, monjong lu. Lu kasih masuk. Min, kasih masuk. Gua kasih masuk. Kasih masuk. Iya. Gua kagak gampang gitu aja. Lah lu siapa di balik? Gua mau pakai poin. Oh, mas. Pacar. Bau. Jalan tuh. Pulang dah. Gua ngosiin 1000. Bang, biar ibu gimana? Bang, ini waktu udah jalan lomba. Kasih masuk. Masuk. Gua kagak mau, Bang. Kagak mau. Dan centeng-centeng sini yang jatuh baru satu. Nah, Dia di mana sini lagi tunjukin? Bu. Bawa kemari. Buset, biji mata lu soak nih gua PA. Lu. Lah gua. Gua bukan takut ngelawan lu. Gua Kenapa? geli liat muka lu. Nih, lu hadepin. Lu dari tadi brek-brek. Lu alang-alangin juragan gue. Dari capek, berdiri dia kepegelan, dia kepanasan. Terus, Lu ngerjain juragan gue, seenak padu lu aja lu. terus, Lu siapa di mari? gue, Gua kagak kenal lu. lu kagak kenal siapa gue? Gua kagak tahu. Lu kagak tahu siapa gue? Gua kagak ngerti. Eh, sini tangan lu. Eh, Im naik malamnya bandeng, nulinya jauh di kota Roma. Maksudnya? Eh, centeng lu jelek, gua ganteng, nih lu kenalin gua Rido Roma. Lagi dalam sel lu. Hah? Lagi dalam sel. Iya, gua di dalam ya. Ini jadi dah. Jangan kita bang, gua lama-lama dah. Hah? Juragan gua lama-lama kepegelan dari depan. Ya terus, Bang beli tes bunyi hitam di pakai bat beneran. Maksudnya? Hari kita berantem kita bunyi bang udah. Ayo. Lu ngapa sih marah-marah aja? Gue tadi udah siap lu muter, kepala gua puyeng. Pasang kuda-kuda dulu. Udah cepet dong. Tinggi kaki gua mantul. Kalau gua udah keluarin campuran gua. Gimana? Lu kalau mau jempur jangan di sini. Di mana kek? Emang apa? Tete gua gimana gitu ini jemur gua. Wangi. Siapa yang nyambar? Tadi lu nggak begini, nggak kesurupan. Gua ngeluarin jurus biar kenceng lu takut. Lalu tadi gimana action? Gua action. Bukannya nyambar. Bukan. Ngomong dong capek-capek ngomong. Cembur mau. Nyari gua bang dulu. Ini pergi. Oh, eh, oh, oh, oh. Ini, oh, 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 oh. Gua habisin. Eh, buset. Waduh. Gua udah copot, gua lagi. Wah, main ketok aja. Ngomong-ngomong dulu. Bilang abang Pak itu. Ngomong-ngomong. Dari Pak Bang Pai. Nah, terus mau gimana? Terus. Eh,